Jolinkomo jola ajamile amadoda Jolinkomo. Izibongo zekumkani uMaqoma. Ngunjalantye ujonga umsobomvu, isijoka sonothonto, sentokazi kaNgxenya yaseMangqosinini, yinyoka emnyama ecandisa iziba, ngunomponjwana uphunguzana mpofu, ngudosheni eqhubu, usayama ngentaba kaMnqwazi, luhlwatho lumadolo lonothonto, umanqumla nhloko zemfula zonomshwaka, intshukutshe enkulu yakulonomina, usivumbeleni axela ingonyama, ufa lakho lakutshiwa ngabentaba, kuba lakutshiwa ngabasemamfengwini, luyokwenzani na wena kuloo ntaba kaSikhotha? Ngumathanda ukuba nenkaba kanti yinyaniso wozifuya, ngumdaka ozikweleli ziphumelayo, nakuba noko zidla ngokubuya mva. Yinkunzi emqhukuva yasentolweni, kodwa usanimvundla sisenge. Kukumntakangqika unqunqwa yimlomo, ngumathanda ukuhamba neetyabhakazi, nonoxina, nofatase. Yinto eyathi ukugxibekana neenqwelo zakhe. Akwanya lutho noko kudlelezi maqhikelezi ebhotile, ngungqodoza ngentshuntshe, umva lusekela amasaphalale. Yinto eyazibula ngongcweleshe mhla yazibula nokuvele emva umzi wakulonojiqa, ngumgqiki neenkomo ezibhadi. Ukutyelwe yini unokufuna umjoli ungumntana nje? Yingeke flayidisi emthontsi, ngumafele esiqintini kwesomlungu.